Karbiang longarlo ke om tung araratum abangki ningkane sek ane om ki cho phanabangki hidi sai kachotiki asoka phansi ningka chethiatum ke ong jongsi hidi sai kachotiki longledet aningkan pulote mechang ahemarit an e om ke chojia phan thedunga kisung chetong nang koksitami do pini lake pai pai ni phai isiani an nangle tanglo hidia sai kachotiki mate soka cho e atuma phanabangke aponi kilipo apolo Apol peru ya bangke jang segame sai kachutikia tu mapan ali avi po sonsi apol pe so kacho edun abangke e sitame thangale avedeji la sonsi lakhain ko rapon ni constituency yang tang koilamati pen kahilo kilometers khoso se karbiang long pen golaghat district ahoi kido borjan tokolang so ahawar araratum hidi sai kachutiki ji aphan langka vejok kaniri hangjo hanghaisi thekondong Ate pining abangke ruwe ke jang aphaya masi jun he khangjang la so jok hala bang so hawar araratung so kacho elong ji kalisi non ku anta longle kreng ang ampin lang langdam pulote borjan tokolang so araratung aninkan sitame pining aninkan asonsi sai kacho tiki longle aninkan lo bonta borjan tokolang so hawar ararapan Karbiang Autonomous Council hin pen agriculture punoi mate irrigation asai kam atum pen punoi Thangnat akirapon awilang pusi ratpen ningjepon. Borjan toko langso araratum lapusona kisung laki pining chot lapukali. Aningkan setame lapusona kisung cecak nang bom. Plasi bangso hawar araratum aphan lapusona kisung pen kepajok wegji aphan pura Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tumiram Ronghang aphan kachinuri padopong. Koilamati pen Samson inti Karbiang Online